Góðan daginn. Það hefur tekið okkur íbúa jarðarinnar langan tíma að viðurkenna þá ógn sem öllu lífi á jörðinni stafar á hækkandi hitastigi og þeim áhrifum sem það hefur nú þegar og mun að öllum líkindum hafa á komandi árum og áratugum. Sáttmálinn sem undirritaður var í París í desember 2015 markaði ákveðin þáttaskil, en leiðin til Parísar var löng og ströng og á leiðinni glötuðust mörg tækifæri til þess að grípa til aðgerða í þeim tilgangi að snúa þróuninni við. Á undanförnum árum hefur átt sér stað ákveðin vakning í kjölfar aukinnar umræðu alvarleika ástandsins og mikilvægi þess að við sem byggjum þessa jörð bregðumst við vandanum á viðeigandi hátt. Aukin meðvitund þá ógn sem framtíð lífs á jörðu stafar af loftslagsbreytingum og áhrifum þeirra gerir okkur erfitt fyrir að láta sem ekkert sé. Mótmælagöngur unglinga allan heim með hina 16 ára Gretu Thunberg í broddi fylkingar eru ákall til þeirra sem eldri eru. Almennings og stjórnmálamanna til þess að vakna til meðvitundar ástandið og grípa til aðgerða. Það er athyglisvert að fylgjast með málflutningi Gretu Thunberg sem náð hefur eyrum milljóna, ekki aðeins barna og unglinga heldur líka fullorðina, stjórnmálamanna og almennings allan heim. Orðræða Gretu byggist á einföldum skilaboðum sem fyrst og fremst er beint að stjórnmálaleiðtogum að þeir hlusti á niðurstöður rannsókna og viðvaranir fræða samfélagsins. Hún talar skýrt og dregur upp áhrifamikla myndir af ástandinu. Líking hennar af brennandi húsi hefur til dæmis vakið mikla athygli. Hún hefur meðal annars sagt að hlutverk hennar sé að benda á þá staðreynd að húsið okkar sé að brenna. Og því vilji hún að valdhafar hagi sér í samræmi við það eins og í krísuaðstæðum einfaldlega af því að þannig sé það. Í fyrirlestri mínum mun ég annars vegar fjalla viðbrögð femínískra guðfræðinga við ógninni sem fylgir breyttu loftslagi og hins vegar áhrif af hlýnun jarðar á líf kvenna sem búa við bágar aðstæður, hvort sem er á suðurhveli jarðar eða á norðurslóðum. Við þurfum öll að leggja okkar að mörkum til þess að stuðla að aukinni meðvitund yfirvofandi hættu en einnig að knýja á aðgerðir. Niðurstöður vísindanna breytingarnar og afleiðingar þeirra eru eins og Greta Thunberg áréttar í sínum málflutningi afgerandi. Eins og til dæmis kemur fram í upphafi 5. úttektarskýrslu milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar frá 2013 þar sem segir meðal annars. Hlýnun jarðar er óumdeilanleg og benda margar athuganir til breytinga frá því miðbik síðustu aldar sem eru fordæmalausar hvort sem litið er til síðustu áratuga eða árþúsunda. Lofthjúpurinn og heimshöfin hafa hlýnað. Dregið hefur úr magni og útbreiðslu snævar og ís auk þess sem sjávarborð hefur hækkað og styrkur gróðurhúslofttegunda aukist. Tilvitnun lýkur. Í skýrslu sömu nefndar frá október 2018 er lögð áhersla á mikilvægi þess að brugðist sé við þessum staðreyndum á róttækan hátt. Þar kemur fram að við þurfum að minnka útblástur gróðurhúsalofttegunda alveg niður í núllið til þess að eiga möguleika á því að ná því takmarki sem settur fram í Parísarsáttmálanum að hlýnunni fari ekki yfir 1,5 gráður á Celsius. Það er sannfæring mín að það sé engin stikkfrí þegar kemur að þessum risavaxna vanda og verkefni sem við sem mannkyn stöndum nú frammi fyrir. Guðfræðin er þar ekki undanskilin. Hlutverk kristinnar guðfræði er jú alltaf að túlka boðskap kristinnar trúar inn í samtímann.
Eitt af kjarnaatriðum kristinnar trúar er trúin á Guð, sem er skapari himins og jarðar, alls hins sýnilega og ósýnilega, eins og segir í Níkeu-játningunni, og þannig áréttað að það er ekkert sem er Guði óviðkomandi þar sem allt er frá Guði komið. Viðfangsefni guðfræðinnar hlýtur að taka mið af þessu og láta sig varða þá miklu hættu sem gjörvallt sköpunarverkið stendur frammi fyrir í dag og þá framtíð sem bíður komandi kynslóða. Það margt sem bendir til þess að það þurfi sérstaklega að beina athyglinni að konum og þeim vanda sem þær búa við vegna loftslagsbreytinga. Því miður eru rannsóknir enn af skornum skammti áhrifin á konur sérstaklega, en þær rannsóknir sem gerðar hafa verið sýna að hlýnandi loftslag hefur önnur og alvarlegri áhrif á konur en karla. Þá hafa femínískir fræðimenn gagnrýnt hvernig kynjaslagsíða eða kynjablinda hefur haft áhrif á rannsóknir og túlkun á niðurstöðum þeirra. Bent hefur verið á að umburðarbréf Frans páfa Laudato Si loftslagsmálin sýni slíka kynjablindu. Af þessum sökum hefur orðið vaxandi áhersla á þær áskoranir sem konur standa frammi fyrir sem búa á stöðum þar sem áhrifa loftslagsbreytinga gætir í auknum mæli, til dæmis vegna skorts á vatni, minnkandi uppskeru og aukins vinnuálags, vegna þess að konurnar þurfa oft einar að annast fjölskyldur sínar þar sem breyttar aðstæður gera það að verkum að eiginmenn þeirra þurfa að flytja að heiman í leit að atvinnu. Til þess að auka þekkingu fólks og aðstæðum þessara kvenna eru sögur þeirra sagðar. Eins og til dæmis í nýlegri bók Mary Robinson, fyrrverandi forseta Írlands og sérstaks sendifulltrúa Sameinuðu þjóðanna í loftslagsmálum, sem ber heitið Hope, Resilience and the Fight for a Sustainable Future. Ég mun fjalla þessar sögur síðar í fyrirlestrinum. En snúum okkur fyrst að femínískri guðfræði og þeim áherslum sem þar koma fram varðandi loftslagsvandann. Femíníski guðfræðingurinn Sally McFague er dæmi guðfræðing sem hefur lagt mikið af mörkum til umræðunnar umhverfisógnina og guðfræðilega ábyrgð. Einkenni á guðfræðilegri nálgun McFague er áherslan á að málfar guðfræðinnar sé líkingamál og því skipti öllu máli hvaða líkingar og hvaða myndir við notum þegar við tölum Guð og samband Guðs og heims. Myndin af heiminum sem líkami Guðs, það sem hún kallar Body of God, er að sögn McFague til þess fallin að vinna gegn þeirri ofuráherslu sem hún telur allt og oft hafa verið á vald Guðs og handanveru, á kostnað kærleika og nærveru. Panenteísk guðsmynd McFague rímar vel við femínískar áherslur hennar, en með myndinni af heiminum sem líkama Guðs dregur hún upp mynd af heiminum sem er í Guði, án þess að renna saman við Guð, svona eins og barn í móðurkviði. McFague leggur mikla áherslu á tengslin innan heildarinnar. Everything is related to everything else, segir hún. En þessi áhersla kemur vel til skila í myndinni af heiminum sem líkama. Í stað þess að spyrja af hverju erum við hér, þá leggur McFague til að við einblínum á það hvar við erum og hvert hlutverk okkar sé. Hún nefnir sérstaklega 3 atriði sem hún telur leiða af myndlíkingunni af heiminum sem líkama Guðs. Í fyrsta lagi er það umfangið, en líkami Guðs vísar til alheimsins, þar sem ekkert er undanskilið, þó að athygli okkar hljóti að beinast fyrst og fremst að jörðinni, sem er heimili okkar og garðurinn sem við eigum að annast
Innan líkamanns, innan heildarinnar allt tengt og háð hvort öðru. Þess vegna fær heildin aðeins þrifist ef hugað að þörfum hins einstaka. Til þess að svo megi verða þurfum við að læra að annast heimili okkar og tileinka okkur eftirfarandi húsreglur, segir McFaig. Númer 1. Taktu bara það sem þér tilheyrir. Númer 2. Gaktu vel og hreinsaðu til eftir þig. Númer 3. Skildu þannig við að næsta kynslóð geti vel við unað. Í öðru lagi leggur myndin af heiminum sem líkama Guðs áherslu á Guð sem upphaf og uppsprettu alls sem lifir og elskar, alls sem fallegt og satt. Við erum því ekki uppspretta okkar eigin tilveru, heldur erum við fullkomlega háð Guði, skapara okkar og höfundi alls sem Líkingin stendur því vörð handanveru eða transcendens Guðs, en einnig á það að Guð á sama tíma hér mitt á meðal okkar, immanent, holdi klæddur í heiminum. Og þannig Guð bæði handanverandi og nærverandi, uppspretta alls lífs og nálægur í líkama sínum, hér og nú. Þess vegna þurfum við ekki að bíða eftir að hitta Guð þegar þessu jarðlífi lýkur, heldur mætum við Guð hér á jörðinni, í garðinum sem okkur falið að annast, á heimilinu sem Guð hefur gefið okkur. Í þriðja lagi má draga þá ályktun af myndlíkingunni af heiminum sem líkama Guðs að það ekki Guð einn sem ber ábyrgð á heiminum. Heldur hefur Guð valið að deila ábyrgðinni með okkur. Öll tilveran á upphaf sitt í Guði og hið illa sem við sjáum svo víða að verki má hvorki rekja til Guðs eða einhvers annars upphafs, heldur það afbökun eða skortur á hinu góða. Þannig á illskan sér ekki sérstaka tilveru en engu að síður áhrifamikið og eyðileggjandi afl á meðal okkar. En kjarnaatriði kristinnar sköpunartrúar að illskan eigi ekki og geti ekki átt síðasta orðið og myndin af heiminum sem líkami Guðs í fullu samræmi við það. Trúin á upprisu allrar sköpunar, segir McFaig, áréttar það að lokum sé Guð in charge. Haustið 2017 kom út greinasafnið Planetary Solidarity, Global Women's Voices on Christian Doctrine and Climate Justice. Þar sem guðfræðingar hvaðanæva að úr heiminum fjölluðu loftslagsvandann og nauðsynlega endurskoðun á kjarnaatriðum kristinnar guðfræði í ljósi þess vanda með sérstaka áherslu á afleiðingar hlýnunar jarðar á líf kvenna. Í þessu riti áherslan á loftslagsréttlæti eða climate justice í forgrunni, þar sem gengið út frá því að sé að ræða réttlætismál. Í formúla að bókinni gefa ritstjórarnir Grace Jason Kim og Hilda P. Koster eftirfarandi skilgreiningu á loftslagsréttlæti. Með hugtakinu loftslagsréttlæti gengið út frá því að hlýnun jarðar flokkist ekki aðeins sem umhverfismál, heldur einnig sem siðferðilegt, pólitískt, félagslegt og trúarlegt viðfangsefni. Loftslagsréttlæti oft skilið sem mannréttindamál. Það kemur til af því að loftslagsbreytingar hafa alvarlegustu afleiðingarnar á lífsskilyrði og heilsu fólk sem hefur mjög skert pólitísk og efnahagsleg áhrif, tilvitnun lýkur. Yvonne Guevara rómversk-kaþólskur guðfræðingur frá Brasilíu sem í grein sinni í greinasafninu Planetary Solidarity setur fram harða gagnrýni á umburðarbréf Frans páfa.
Án efa bréf Páfa Laudato Si frá 2015 eitt áhrifamesta ritið sem komið hefur út á síðustu árum og hefur að geyma guðfræðileg viðbrögð við loftslagsvandanum. Þar sem boðskapur Frans Páfa hefur haft mikil áhrif víða veröld, ekki aðeins innan hans kirkjudeildar heldur í öðru trúarlegu samhengi líka og utan þess, þá mikilvægt að huga sé að þeirri gagnrýni sem komið hefur fram á þá kynjafordóma og kynjablindu sem kemur fram í ritinu. Gebara hefur verið mikilvæg rödd í umræðunni umhverfisguðfræði í áratugi og hafa áhrif hennar náð langt út fyrir heimaland hennar, Brasilíu, og fjarri því að vera takmörkuð við Suður Ameríku. Í kafla sínum sem hún kallar Þjáning kvenna, loftslagsréttlæti, Guð og guðfræði Frans Páfa, viðurkennir Gebara þýðingu tilraunar Frans Páfa til þess að bregðast við samfélagslegum vandamálum dagsins í dag, sérstaklega hnattrænni hlýnun og vandamálum henni tengt. Hún gagnrýnir Páfa fyrst og fremst fyrir að taka ekki nægilegt tillit til ólíkra aðstæðna og fyrir kynjafordóma hans. Gebara skrifar. Í Laudato Si fá konur ekki að tjá sig sjálfar aðstæður sínar, þjáningar og kröfur. Páfinn talar fyrir þær og gerist leið sekur að feta í fótspor rómantísku stefnunnar sem hrósar konum og lyftir þeim á stall og forðast þannig frekari umræðu, tilvitnun lýkur. Að sama skapi sakar Gebara Páfa að taka ekki tillit til femínískrar gagnrýni sem beinst hefur að ofurvaldi karla og upphöfnum hugmyndum kvenleika. Gebara heldur áfram. Það engin viðurkenning eða vilji til þess að veita aðstæðum raunverulegra kvenna athygli og heyra hvað þær hafa að segja. Það engin munur á valdi eða að taka sér vald til að tala fyrir mun annara. Það engin raunveruleg breyting í guðfræði eða táknkerfum, tilvitnun lýkur. Í staðinn fyrir þessa karllægu nálgun Frans Páfa vill Yvonne Gebara nálgast loftslags óréttlætið sem við verðum vitni að út frá sjónarhóli kvenna sem þjást vegna þess til þess að sýna fram á að ákveðnir hópar, sér í lagi konur, búa við ótryggar pólitískar aðstæður og annað óöryggi í ólíkum heimshlutum. Þessar aðstæður endurspegla að hennar mati þann ójöfnuð sem víða ríkir, þar sem konur, líkama þeirra, þarfir og réttindi til að tjá sig mun minna virði en karla. Það ýmsar ástæður fyrir því að talið að loftslagsbreytingar komi harðar niður á konum en körlum á hinum ýmsu stöðum í heiminum. Það mikilvægt að taka það fram að hér ekki verið að gefa í skyn að allar konur séu eins eða aðstæður þeirra keimlíkar. Eins og yfirleitt þegar erfiðleikar herja á, þá verða fátækar konur í viðkvæmum aðstæðum verst úti og svo þegar kemur að afleiðingum hlýnandi loftslags. Í fyrsta lagi þá standa eftirfarandi þættir konum fyrir þrifum víða í heiminum í dag og ástandi versnar vegna tilkomu áhrifa loftslagsbreytinga. Í fyrsta lagi að ræða takmarkaða menntun, í öðru lagi fátækt, í þriðja lagi ofbeldi og í fjórða lagi kynjamisrétti. Og svo það ákveðin áhrif loftslagsbreytinga sem að ýta undir kynjamisrétti og kynferðislegt ofbeldi. Og þar meðal annars að ræða skort á nauðsynjum, tekjuskort, tíðaflutninga, óstöðugleika og öryggisleysi.
Þegar kemur að leiðum til að vinna gegn hlýnandi loftslagi og áhrifum þess þá er einnig mikilvægt að taka kynjaþáttinn inn í myndina. Sem dæmi má nefna athyglisverðan lista sem birtur var fyrir nokkrum árum og sýnir menntun stúlkna sem 7. mikilvægustu leiðina til að bregðast við loftslagsvánni. Númer 7 er stjórnun barneigna sem meðal annars felst í því að veita konum aðgang að getnaðarvörnum. Þessi atriði fylgja þannig fast á eftir öðrum mikilvægum atriðum eins og vindorku, minnkun matarsóunar og aukinni grænmetisneyslu og undan útbreiddari notkun á sólarrafhlöðum. Hversu nákvæmur sem þessi listi kann að vera, verður ekki dæmt hér, en það sem vekur athygli að mikilvægustu lausnirnar séu ekki alltaf tæknilega flóknar, hávísindalegar eða mjög kostnaðarsamar. Og þetta er meðal annars ástæðan fyrir því hversu mikilvægt það að taka kynjavinkilinn inn í myndina þegar það skoðað hvað hægt að gera til að bæta kjör kvenna sem verða fyrir barðinu á afleiðingum hnattrænnar hlýnunar. Mig langar að gera hér örstutt hlé á máli mínu á meðan ég sýni ykkur stutt myndband sem gefur hugmynd þau áhrif sem hamfarahlýnun hefur á líf kvenna og leggur áherslu á mikilvægi þess að hlustað sé á konur. Some people might not be aware that climate change and its effects really impacts women, especially hard. Women are disproportionately experiencing more poverty than men worldwide. They have access to less financial independence, and they're also less able to bounce back in terms of jobs and training opportunities after climate disasters. New Orleans is a helpful place for us to look to understand the realities of climate change impacts on the ground. 83% of single mothers were unable to return home after Hurricane Katrina for a full 2 years after the storm. It's estimated that 2/3 of jobs lost after Hurricane Katrina were lost by women. After a disaster, often the best and only jobs available are in construction and rebuilding efforts, which are traditionally male-dominated fields. While all of us are affected by climate change, some people are more vulnerable, and that includes women and kids. Take heat waves. Those are being fueled by climate change. Children spend more time outdoors playing. They're more vulnerable, more susceptible to heat-related illness. Pregnant women, they and their fetuses, their babies-to-be, are at risk for low birth weight. Climate change is affecting the range of insects that can carry diseases and also the period of time that they're active. It's making the range and that season bigger and last longer, and that puts women and children and older people at greater risk. So while women are great at connecting the dots between climate change and its effects on health, we right now are largely left out of the leadership globally to make a change in the way we get energy and moving toward a clean future. That has got to change. There's got to be more equity. In a study of 130 countries, it was found that when women are in government positions, they're more likely to sign on to international treaties that are taking action against climate change. Women play critical roles in our communities, and our voices must be heard for climate action. In order to have a resilient future, women must have a seat at the table. Eins og áður hefur komið fram og ástæða til að árétta, þá það ekki ætlunin að alhæfa stöðu kvenna þegar kemur að afleiðingum loftslagsbreytinga. Það fjarri því að það sama gildi allar konur. Þetta kemur meðal annars skýrt fram í málflutningi aðalframkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna
Antonio Guterres, sem hefur verið ábyrrandi í umræðinu hamfara hlýnun og afleiðingar hennar. Þannig hefur Guterres bent á hversu mikilvægt það sé að muna að helstu fórnarlömbin eru þau sem hafa átt minnstan þátt í því að skapa þær aðstæður sem nú ógna framtíð okkar hér á jörðinni. Þá áttu fólk sem býr við mikla fátækt og lifir við frumstæðar aðstæður, þar sem lífshættir þeirra eru oft í hvað mestri sátt við náttúruna. Í pistli sem birtist á síðasta ári eftir Guterres í Íslensku Dagblaði segir hann meðal annars: Loftslagsóreiðan er nú þegar sjáanleg frá Kaliforníu til Karíbahafsins og frá Nígeríu til norðurslóða. Þeir sem minnsta sök eiga á því hvernig komið er verða harðast fyrir barðinu á loftslagsbreytingum. Tilvitnun lýkur. Það er margt sem bendir til þess að víða sé brotið harkalega á mannréttindum þeirra sem flokkast til svokallaðra frumbyggja, ekki síst kvenna í þeirra hópi, og það á einnig við fórnarlömb loftslagsbreytinga. Þetta er meðal annars niðurstaða nýlegrar rannsóknar á stöðu kvenna af ættum frumbyggja á norðurslóðum sem unnin var af rannsakendum í háskólanum í Waterloo í Kanada og Lapplandi í Finnlandi. Í grein þar sem niðurstöður þessara rannsóknar eru raktar segir meðal annars að þó að réttur kvenna sé formlega tryggður sem mannréttindi í sáttmála Sameinuðu þjóðanna sem kallast Convention on the Elimination of Discrimination Against Women og réttur frumbyggja sé sömuleiðis viðurkenndur og staðfestur sem mannréttindi í sáttmála Sameinuðu þjóðanna sem kallast The UN Declaration on the Rights of Indigenous People. Þá sé réttur kvenna á meðal frumbyggja oft vanvirtur bæði á heimaslóðum og í alþjóðlegu umhverfi. Því þurfi konur af ættum frumbyggja oft að horfast í augu við það að brotið sé kerfisbundið á mannréttindum þeirra þegar kemur af áhrifum loftslagsbreytinga og verða af þeim sökum fyrir því að vera mismunað eða þær útilokaðar úr eigin samfélögum sem og í stærra félagslegu samhengi. Þar sem hlýnun á norðurslóðum er umtalsvert hraðari en hlýnun annars staðar á jörðinni og rannsóknir sýna að hlýnunin sé alltaf 2 sinnum hraðari, þá breytast aðstæður fólksins sem býr á norðurslóðum mjög hratt. Það reynir því mikið á íbúa þessara svæða þegar kemur að aðlögun að breyttum aðstæðum sem krefst oft róttækra breytinga á lífsháttum sem hafa oft verið óbreyttir í áratugi eða jafnvel aldir. Konur í þessum hópi eru í sérstaklega viðkvæmri stöðu vegna veikrar stöðu kvenna yfirleitt í mörgum samfélögum frumbyggja. Þetta gerir konu meðal annars erfitt fyrir að eignast land eða fá rétt sinn til þess að eiga land viðurkenndan. Þá snertir þetta einnig rétt þeirra til aðgangs og nýtingar náttúruauðlinda. Þó veik staða þessara kvenna sé í auknum mæli viðurkennd, þá er það niðurstaða þeirra sem að rannsókninni stóðu að breytingarnar gerist mjög hægt. Þannig finni konur úr hópi frumbyggja sig oft í óþægilegri stöðu á milli þess að velja að standa með réttindum kvenna eða réttindum alls hópsins sem oftar en ekki er stýrt af körlum. Niðurstöður rannsóknarinnar sýna að það þurfi nauðsynlega að vinna að því að konur verði virkari þáttakendur í hópi stjórnenda og taki meiri þátt í ákvarðanatöku í mikilvægum málum, hugsanlega með innleiðingu kynjakvóta.
Það fjölgar stöðugt í hópi þeirra sem vilja láta sig muna í umræðunni loftslagsbreytingar og þær hættur sem íbúum jarðar stafa af þeim. Ein af áhrifamestu einstaklingunum í hópi þeirra sem hafa notað sambönd sín og áhrif til að vekja athygli á mikilvægi þess að brugðist sé við af fullri alvöru og það án tafar, Mary Robinson, fyrrverandi forseti Írlands og sérstakur talsmaður Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar. Í nýlegu viðtali segist Robinson ekki lengur vilja tala loftslagsbreytingar, þar sem það sé of hlutlaust hugtak. Hún telur frekar við hæfi að tala neyðarástand, hamfarir eða beinlínis hrun í loftslagsmálum. Sjálf segir hún að sögur þeirra sem hún segir í bók sinni séu orsökin fyrir því að hún velji að tala loftslagsréttlæti. Þar sem mestu skiptir sé að beina athyglinni að mannréttindum og baráttunni fyrir réttlæti til handa þeim sem veikast standa gagnvart yfirvofandi ógn en hafa leið átt minnstan þátt í að skapa hana. Þannig sé það til einskis að berjast fyrir réttindum þeirra sem þurfandi eru til að hafa aðgang að fæðu, hreinu vatni, heilbrigðisþjónustu, menntun og húsaskjóli, nema að taka tillit til þeirra áhrifa sem hækkandi hitastig hefur í för með sér. Baráttan gegn fátækt, útilokun og ójafnrétti verði því að eiga sér stað samhliða baráttunni gegn loftslagsvánni. Bók Robinsons á rætur að rekja til funda kvenleiðtoga á síðustu árum vegna loftslagsmála, þar sem konum víðsvegar að úr heiminum hefur verið boðið að koma og segja frá reynslu sinni og sinna samfélaga af afleiðingum af breyttu loftslagi. Robinson safnaði saman sögum kvenna sem allar bera vitni þrautseigju, hugrekki og leitina að loftslagsréttlæti, andspænis erfiðleikum, vonleysi og óréttlæti sem rekja má til hamfara hlýnunar. Konurnar á bakvið sögurnar sem koma meðal annars frá Uganda, Mississippi, Alaska, heimkynnum Sama, Vietnam, Kiribati og Ástralíu eiga það sameiginlegt að líta á það sem skyldu sína að bregðast við aðsteðjandi og yfirstandandi vanda og leggja sitt af mörkum til þess að hjálpa fólki að aðlagast breyttum aðstæðum. Það von Robinson að vitnisburður þessara kvenna geti hvatt annað fólk í svipuðum aðstæðum til dáða og kveikt vonarneista þar sem vonleysið hefur tekið völd. Constance O'Collett frá Uganda ein þeirra sem í bók Robinson bera vitni áhrif loftslagsbreytinga á lífsskilyrði fólks sem hefur þegið lífsviðurværi sitt frá búskap en á sífellt erfiðara með að sjá fyrir sér og sínum vegna áður óþekktra aðstæðna. Hún var sannfærð að þessar breyttu aðstæður væru verk Guðs, þar til hún heyrði á fundi loftslagsmál að þær væru að miklu leyti afleiðingar af lífsháttum ríka fólksins á Vesturlöndum. Og Collett gott dæmi konu sem ákvað að taka málin í sínar hendur og hjálpa sínu fólki til að bregðast við aðsteðjandi vanda. Hún býður til dæmis nágrönnum sínum að koma saman vikulega til að deila reynslu sinni og finna styrk í samstöðunni. Þá ferðast hún á milli safnaða og talar við fólkið eftir guðsþjónustur loftslagsvána og hvetur það til þess að bregðast við með því að planta trjám. Eins og áður segir þá sýna rannsóknir að hlýnun á norðurslóðum sé tvöfalt hraðari en annars staðar á jörðinni.
íbúar í Alaska, þar sem 85% íbúa fylkisins eru búsettir meðfram strandlengjunni, hafa fundið harkalega fyrir áhrifum hlýnunarinnar. Patricia Cochrane, sem sjálf af ættum frumbyggja, hefur í áratugi starfað við að hjálpa sínu fólki til að bregðast við áhrifum loftslagsbreytingana. Starf hennar felst fyrst og fremst í því að koma á tengslum milli samfélaga frumbyggja í Alaska og fulltrúa stjórnvalda og sérfræðinga á þeirra vegum. Mörg þessara samfélaga hafa þurft að flytja sig set, þar sem hlýnandi loftslag hefur orðið til þess að jarðvegurinn þiðnar og húsin ýmist sökkva eða steypast í sjóinn. Cochrane ferðast einnig til annarra fylkja Bandaríkjanna til að fræða íbúa þar loftslagsbreytingar og áhrif þeirra á íbúa Alaska. Hún segir það hafa komið sér á óvart hversu lítið margir samlandar hennar vita þær afleiðingar sem hlýnandi loftslag hefur þegar haft á lífsskilyrði fólks norður við íshaf og þau áhrif sem íbúar í suðri geta búist við á komandi árum og áratugum. Líkt og frumbyggjar Alaska hafa samar á norðurslóðum fundið fyrir miklum breytingum á umhverfi sínu og veðurfari síðustu áratuga. Robinson segir sögu Gianni Stefánsson sem tilheyrir þjóðflokki Sama og gegndi meðal annars mikilvægu hlutverki sem talskona frumbyggja á norðurslóðum á Parísarfundinum í desember 2015. Stefánsson, sem frá byggð Sama í norður Svíþjóð, efnafræðingur að mennt og starfar á vegum Samaráðsins við það að ferðast heiminn og uppfræða fólk lifnaðarhætti Sama og baráttu þeirra við breyttar aðstæður og harðnandi lífskjör. Vegna hlýnandi loftslags erfitt að stunda hefðbundinn hreindýrabúskap og Samar þurfa meðal annars að sjá á eftir vaxandi fjölda hreindýra og einstaklinga úr sínum hópi sem týna lífi sínu við það að falla í gegnum bráðnandi ís. Þá framtíð þeirra ógnað með olíu og gasvinnslu sem á vindmyllugörðum sem hafa neikvæð áhrif á daglegt líf þeirra og lífsviðurværi. Það reynsla Sama, eins og fleiri minnihlutahópa, að réttindi þeirra eru gjarnan fótum troðin af stærri og valdameiri hópum. Þetta hefur verið reynsla Stefánsson og fjölskyldu hennar gagnvart sænskum stjórnvöldum og skort á skilningi þeirra varðandi afleiðingar hlýnandi loftslags á lífshætti þeirra. Og hún var áþreifanlega minnt á þetta á fundinum í París 2015. En það kostaði hana og aðra fulltrúa frumbyggja á fundinum mikla baráttu að fá réttindi frumbyggja tryggð í samkomulaginu áður en það var undirritað. Vegna risavaxinnar strandlengju Víetnam eru strandhéruð og byggðir á árbökkum inn til landsins í sérstakri hættu vegna hækkandi sjávarborðs í kjölfar hlýnandi veðurfars. Vu Thi Hien starfaði við landbúnaðardeild háskólans í Hanoi þegar hún ákvað að yfirgefa starf sitt í háskólanum og helga sig starfi í þágu fátækra samfélaga minnihlutahópa, varðveislu skóga og líffræðilegs fjölbreytileika. En skógareyðing eins og þekkt ein af aðalástæðunum fyrir hlýnun jarðar. Í baráttunni fyrir varðveislu skóga gegna samfélög frumbyggja oft lykil hlutverki. Hien hefur náð mikilsverðum árangri í samstarfi við fátæk samfélög varðveislu skóga sem ekki aðeins skipta miklu máli í baráttunni gegn áframhaldandi hlýnun, heldur auka einnig líffræðilegan fjölbreytileika.
Í starfi sínu hefur Hien lagt mikla áherslu á að valdefla konur með því að sjá til þess að á þær sé hlustað og tryggja að þær hafi atkvæðisrétt þegar kemur að ákvarðanatöku í mikilvægum málum. Þannig hafa konur orðið virkir þáttakendur í uppbyggingu samfélagsins og geta því lagt sitt af mörkum til að hlúa að framtíð komandi kynslóða. Það má til sannsvegar færa að bók Robinson sé eitt stórt ákall eftir loftslagsréttlæti. Með því að gefa einstaklingum sem áður voru ekki teknir alvarlega, aðallega konum, rödd, hefur Robinson gefið okkur sem lesum þessar sögur tækifæri til að heyra þessar sögur og fá innsýn inn í þær aðstæður sem annars væru okkur ókunnar. Robinson leggur áherslu á þörfina á því að vekja fólk til meðvitundar með orðum hennar sjálfrar. Og ég les að auka meðvitund loftslagsréttlæti krefst þess að við leggjum mælistiku mannréttinda á allt sem varðar sjálfbæra þróun og ábyrgð fyrir loftslagsbreytingum. Við þurfum að færa fólki sem nú úti á jaðrinum og líður mest vegna afleiðinga loftslagsbreytinga inn í miðjuna. Við þurfum að tryggja það að raddir þeirra heyrist og þau eigi sæti við borðið þar sem teknar verða ákvarðanir vegna loftslagsbreytinga í framtíðinni. Tilvitnun lýkur. Þá segist Robinson hafa lært af erkibiskupnum Desmond Tutu að vera það sem hún kallar fangi vonarinnar. Það merki að þótt að glasið sé ekki hálffullt, þá sé eitthvað í glasinu til þess að vinna með. Og það sé mikilvægt því að voninni fylgi orka. Það sem konur eins og Ivan Gibara og Mary Robinson hafa meðal annars bent á í öflugri baráttu sinni gegn vonleysi og bölsýni mikilvægi þess að hlusta á raddir kvenna og að raddir þeirra fái að heyrast þar sem verið að taka ákvarðanir sem varða framtíð okkar og komandi kynslóða. Þannig hjálpa þær okkur til að sjá hvernig hnattræn hlýnun hefur breytt lífi fólks, ekki síst kvenna sem búa við frumstæðar aðstæður. En þær vilja ekki aðeins opna augu okkar fyrir þeim erfiðleikum sem konur standa frammi fyrir. Þær vilja ekki að við sjáum þær aðeins sem fórnarlömb óréttlætis. Heldur vilja þær að við sjáum þær sem breytendur, sem virka þáttakendur í því að bregðast við afleiðingum loftslagsbreytinga, að við hlustum á raddir þeirra og veitum athygli þeirri von og þeirri seiglu sem þær sýna í baráttunni fyrir sjálfbæri þróun til framtíðar. Séu loftslagsbreytingar ekki teknar alvarlega, líf þessara kvenna gert enn erfiðara. Þess vegna þurfum við að auka meðvitund. En við þurfum líka á umhverfislegu afturhvarfi að halda, eins og Frans Páfi kallar það í umbyrðabréfi sínu. Það sem Páfi kallar eftir umbreyting eða róttæk endurskoðun á því hvernig við hugsum og hugum okkur. En umbreytingin þarf líka að fela í sér ákall til að heyra í þeim sem hafa ekki rödd, sem eiga ekki sæti við borðið þar sem málin eru rædd og ákvarðanir teknar. Hvatinn að slíkri endurskoðun, slíku afturhvarfi von. Í kristnu samhengi hér að ræða von, að réttlætið sigri að lokum og tímum hamfarahlýnunar vísar það til loftslagsréttlætis. Í bók sinni viðurkennir Mary Robinson að hún hafi seint vaknað til meðvitundar loftslagsbreytingar og áhrif þeirra. Það var fæðing fyrsta barnabarnsins sem hjálpaði henni meira en nokkuð annað til að skilja
að loftslagsbreytingar vísi ekki til óhlutbundinna vísindalegra hugmynda, heldur til raunveruleika sem að stórum hluta á rætur sínar að rekja til mannlegrar breytni og hefur áhrif á líf fólks, aðalega þeirra sem viðkvæmastir eru. Það er sem sagt Amman Robinson, unglingurinn Greta Thunberg og Frans Páfi sem ásamt mörgum fleiri eru að kalla eftir að ekkert minna en ný byrjun eigi sér stað. Ný byrjun sem felur í sér nýja hugsun, ný gildi, ný viðmið, nýja lífshætti. Það er mikilvægt að við séum meðvituð og viðurkennum að hlutirnir eru ekki eins og þeir eiga að vera. Samkvæmt kristinni trúarhefð þýðir það að Guð kallar okkur til iðrunar og afturhvarfs, til þess að verða boðberar breytinga í orði en fyrst og síðast í verki. Hnattræn hlýnun, bráðnun jökla og hækkandi sjávarborð bera merki þess sem er að vænta ef við höldum áfram að hunsa það sem er að gerast í kringum okkur. Það sem er að gerast í Guðs góðu sköpun. Það er okkar ábyrgð að gera það sem við getum til þess að tryggja framtíð barna okkar og barnabarna á þessari jörð. Mary Robinson minnir okkur á að þetta er eitthvað sem við þurfum öll að takast á við í sameiningu. Í kristinni trúarhefð er talað góða ráðsmennsku. Þegar við hættum að vera fullkomlega kengbogin inn í okkur sjálf og við förum að haga okkur í samræmi við köllun okkar til að vera samverkamenn Guðs. Þegar við förum að lifa í samhljóman við sköpunarverkið sem við erum hluti af en ekki gegn því. Þegar húsið brennur, þá skiptir öllu máli að viðbrögðin sé í samræmi við það sem er að gerast. Að við grípum til aðgerða til að slökkva eldinn. Það er ákallið sem við heyrum allt í kringum okkur, ákallið tafarlausar aðgerðir vegna þeirrar ógnar sem stafar af hamfara hlýnun. Að við tökum höndum saman að vinna að framgangi loftslagsréttlætis í okkar nærsamfélagi sem og í hnattrænu samhengi. Takk fyrir.